Kaito kaham balai special zora faidi o zora na sung magnang klai laya keplai ke Kaitorni ko sung kuplong ang layan. Amen. I guess sung tini srang lai nai Matthew chapter 22 ni verse 15 ni simi sung tang layan. Hallelujah. Tam sejak to ang poriam fasing tang nai Matthew chapter 22. Yes, ang kogro banyak poriwana. Manthai 22. Hallelujah. Yes. Manthai 22. 15. Pharisee 탕라이캬. Pharisee 탕라이캬. 하게 지슈노 꼭바이 크여 그자라나 너희 꼭잡라이캬. Okay. Pharisee ni main purpose ta mungke borok ni slai jiশু노 laine kirijak layo. Borok kaham ke Jisu Christus sabos. Okay. Ei tangi faikya aborok no saiman man yagulo fan borok go shui nanani naya. Borok no boss ngi tona nai lai. Okay. Yang lo sungsaro okay. Borok ni mungsa choliya haipano saksana boss sungjak layo. Aboni bagai sengoro nugo borok Jisu khayok kecharana hanai koksab laikya. Okay. Manthai 22 verse 15 poritango 15 isimi. Ibere baksano Jisu ni thani ro hor. Tini bo ferang tangpayuka karen. Hallelujah. Okay, ang poritang piruka di pulan simi. Pharisee 탕라이캬 하게 지슈노 꼭 바이 크여 그자라나 하느이 꼭 잡라이캬. 버럭니 사그리옥니 베레 박사노 테 헤롯니 버럭니 베레 박사노 지슈니 타니로 허카. 꼭 바이 크여 그자라나 바기 지슈니 타니 버럭 허카. 아로 허작나로 지슈노 하이니 샤카. 허다크라 성 사위마노 넌 꼭구부 샤오 뭐러럭 따모 흔야 아브너 완수여오이 넌 까이토니 라마니 꼭너 서이케 프릉오 땀니 흔께 넌 깨부니 모목항 나식야 증너 사디 넌 따모흔 룸니 부그라 Kaitorno tax remani abo chini kerong subai mada kelai. Jisu borok ni bekha sitrano sawi manui hai hinui saka. Hatra rok norok tamungui ano khuyok kesarana nailai. Tax rezak nai rangno ano funuk faidi. Hake borok bini thani rang tu bukha omo sabuni bumukhang obumung sabuni hanei borok mane bono hanei bosungka bugra Kaitorni hanei borok saka hake Jisu borok no hai hanei saka hake a bugra Kaitorni Manthai no bono Rwdi Kaitorni Manthai no Kaitorno Rwdi. Okay. Oko khana oi borok wana macha oi bini aroni thanglaikia sarai ko. Hallelujah. Nadi borok ni kok tamo borok jede sotongo ades ni rajano tax maru. Okay. Aga borok tamni sungpa ge Jisu ni thani wo
room ni bugra kotorno tax remani abo chini kerong sabai mada klai hake babo chaya da okay desh ni raja no government no tax remani abo chaya da oba ke question to faila kya so Jishu Christ sawi man ka borong ni mansuk ma hamya fatra rok borong khyo kesarana bagai fayo am bagai borong no sanka norok je tax remani rang biko tu bhai di norok je tax remani ar rang no tu fai di borok tikhai rekha agara sabni bumkhang thejak nga ke ar rajani bumkhang thejak obo sabni bumung obo sabo ani borok no Jishu Christ sungka obo bugra kotor mane ar raja ar desni raja Agabun bagai serai saka hake a bugra kotoni Manthai no bono Rwdi Kaitorni Manthai no Kaitorno Rwdi serai ko hallelujah nini tax government manani nango so government no bini Manthai no Rwdi Kaitorni Manthai no Kaitorno Rwdi hallelujah nang chakri khlayo nini chakri ni jora 8 hours 9 hours haike 6 hours 7 hours 6 ঘন্টা 7 ঘন্টা 8 ঘন্টা Rwdi nini chakri ni jora 6 ঘন্টা chakri ho Rwdi Kaitorni bagi bo to jora tongle hallelujah so Kaitorni Manthai jora no Kaitorno Rwdi amen jeng tini obon serai layana Kaitorni Manthai no Kaitorno Rwdi lokuni Manthai no lokono Rwdi government ne Manthai no government ne Rwdi nini samung okay aje samung khlai mane ajagani boss tongo a boss ni Manthai no boss no Rwdi okay Kaitorni Manthai no Kaitorno Rwdi ge serai bla Jishu Christ bokong sai tongo hainin kaisa desh ni andaro tongo a desh government tongo Adesh ni prime minister tongo president tongo kaise cabinet tongo ara rules and regulation tongo yes a government ni Manthai no government no Rwdi a government respect rena namon Rwdi borom rena namon Rwdi je khlai thaya government ngi ning khlai di phiaba bebang ni sakao tonga Kaitor bini bo to Manthai tongole Kaitorni Manthai no Kaitorno Rwdi hallelujah nini chakri tomna 8 ঘন্টা 8 hours nga ke te bad baki gonta tongko ble azorano nang Kaitorno Rwdi azorao nang Kaitorni baki zora sanandi hallelujah nini income tomung no maybe 1 lakh maybe 50,000 maybe 10 taka maybe 300 taka maybe 500 taka maybe 1000 kaise maybe 10000 maybe 6000 5000 jespa nang imano hallelujah abo gethang tongma bagi nang ajiman khana ble haka ajaga bo Kaitor borom rojaknani jodo joggora tong a ning ajimawo Kaitor borom manani joggo tore tong haka ajaga nang Kaitorni Manthai no Kaitorno Rwdi government ni Manthai no government ne Rwdi nini nukhung ni Manthai no nukhung no Rwdi nang mix up ta khlai di Kaitor bini Manthai manani joggo Kaitorno Rwdi government bini Manthai manani joggo government no Rwdi nini nukhungni borok bini Manthai bo manani joggo bono Rwdi hallelujah Kaitor kaham mini khairokma mini hamjakma pai flaya amen hallelujah abuni bagai no hage Jishu borok na hai hini saka habu bagra Kaitorni Manthai no bono Rwdi Kaitorni Manthai no Kaitorno Rwdi hallelujah nang tini balance ang yang mani bagay se okay normally yakung yasa choliya rok tangi latha kong samana hangke balance khlajani bagay ayasa choliya himi manyangi to mani bagay okay balancing yang itong kalai thango ambaga latha support mana haro okay jephurni life of balance kerengi thangnai nang kalai thang painai okay nini life
nang tawan chukdi nengo sungsar bai mang kuplong hne nang tawan chukdi rang tong kheno bebak nongo hne nang dialog tar di taka thakle bagar chuk mile aba a dialog rong bad di okay nini rang bai nang musani mokol se manana ba mathangjak mungman gala nang sungsaro busy ngai thangmani by 24 hours okay sungsaro nang ganan ku khoraksa borok ngnai but aro mathangjak mung tongla okay nang sungsaro nang kabang ma samung kaham khlai tongo serve khlai tongo okay yes abo bai nang boro mane respect mane raf yafa khorop jaknai award mannai but aro mathangjak mung kri mathangjak muni bagai Kaitorno nango Kaitorno hormani Jisu Kristono nango a Kristo bai krengi katalangnani nango a Kristono subrai hini goshina nango bokha bai ke bebak poito khlaibono sung submit khlairnani nango তাহলে langma Jisu Kristo se lama Jisu Kristo se koboi Jisu Kristo se nang osungsaro jesuk phano time kobang reitongdi abo bai motangjak pung sokpaya aboni bagino nang sungsani manthaino sungsano Rwdi ar kebo badaria even Jisu Kristo bo badaria hallelujah nang busuk samung kaham khlainya musung khlaidi ar kuno bada kre nang busuk business kotor khlainya musung khlaidi ar kuno bada kre 피아바 비즈니스 니 만타이 비즈니스 어르디 Kaitorni 만타이 Kaitorno 어르디 할렐루 네네 그방마 yes 아바하이 사몽 호몽 아바하이 연능 engage 승사 아르니니 저라 그방 능 어르디 사마나 카이바 but Kaitorni 보통 만타이 동래 너는 그탕 떤나이 너는 랑마리 떤나이 너는 짜르위 떤나이 어 하노 선나이 어 하우제능 야프리 tonmani 어머니 말리 비니 만타이 tongo 아 비니 만타이 보노르디 할렐루야 praise the Lord 뭐능 말 할로 만족이 ton나 무슨자고 너와 땅의 righteous 한자가 할까봐 땅 Kaitorni 먹걸로 special 땅이 뭐 choose 클라이자자 관계 너와니 first point 따뭐 뭐 벨라이케너 오케이 righteous 버럭 소이보 오케이 बिन दुई नंबर पॉइंट तम होगा के बिन थानी कुनो ब्लेम करे कुनो दाग करे बिन तीन नंबर पॉइंट तम होगा के बिन रिलेशनशिप बेलाई कहाम Kaitor बाई हालेलुया सो निनी जे आ राइचस मनी ओके आ Kaitorni मानथाय जे नों Kaitorno रई तंग मनी हायकबा आ Kaitor जे माना नांगमनि नि नारा नों रई तंग मनी ओके आबुनि बागै नों आ राइचस कैटेगरी खबजाको नों आबुनि बागै नों ब्लेम करी जागा थांगो सगयो ते आबा हाइके नों Kaitorni इम्पोर्टेंट जने साइमन बाय नों बबाय हालक नारागो रिलेशनशिप आ फेलोशिप तंगमानि बागै ओके आ जागावो ओके Kaitor बेलाय बखा फुरो ते नों नखरखौ सिलेक्टेड बरखंगो प्रेज द लॉर्ड नोआ के संसार तंगे दिबा यस नोआ ने के फैमिली करी दिबा तंग बसला खर कम तंग नोआ ने के जागा सम्पत्ति करी दिबा तंग नोआ के आजिना नांगे दिबा आजिवो असंसानि बरक खलाइमा हाइन बबु खलाइबला हाइपन तांगे स्पेशल बिकॉज Kaitor बाय बिनि हालो Kaitor बाय बिनि रिलेशनशिप बबरक सय ओके बसंसानि मुंसासक दाग बिनो थेपाया Kaitor बाय मांसे बुकुप्लुंगै तंग आमेन हागतै बाकी बरक तांगे आ रुं Kotoro borok khobjakli atange atiyok kelegi thinyani nangkha reason ka bono bor Kaitorno juggo mone khlaya borok kthangabo Kaitorni jari borok abono saiman phano borok goisina naya sengsarabo borok baithangni sompoti engjago okay aboni bagini klai sakena langma chonani nangkha hallelujah so nang baithangni sompoti tangjagyo sengsarno nang okay kwbang kok jora ang business o chakri o sangsaro no khungo do power kese abaso sako arasar nang aba haike pora khaksa fasing khegeita thangdi do phani ingi busuk samung khlaina musung khlaidi busuk leadership aba hai responsibility nai samung khaina musung khlaidi chakri khlaidi business khlaidi no khung nai kol de kaijak di borjak di bebam thing tongo piaba Kaitorni Manthai नों जेसे फैमिली न जरारो आबाहानि Kaitor बन नों बाय टाइम स्पेंड खायना मुसुं जाबो नों जेसे बिजनेस जरारो आसक न Kaitor
nung bai time spend kanya musung jago abo haikeno hallelujah so kaitor bai time spend kai fellowship hallelujah nung sangsara jesuk invest kai tongo kaitor babo haikeno invest khlai phaidi sangsani investment kurma khunti u shikok tongo kamawi thango kaitor investment abo kurma khunti ya shikok phaya sinjo wairia abo teo multiply singo abo chukna ho khati jakmani bage abo komori thangya nini investment bo jagawo sangsara simida kaitor tore tong check khlai nai hallelujah kaitoni manthai kaitor manani jugo amen Manthai chapter 22 verse 15 ni simi sing tini pore lai tong layo kaitor kaham okay abo hakeno jeng verse 23 wo pori thanga ga sing te bonogo a salono khoroni khoroktam sadukai rok jisuni thani phaikya borok kthei rok thangai basama basaya hनै salaine rok maka kthei thangai basaya borok hai hini saka hodakra musihai hini salangka khoroksasuk bosa manya sini thei thangkhe bini bosongna narakna bagui aran rijekno a borokni tako nok pirogui nathung okay Rwdi oro takuk sinirok tongma ni okra kaijagui bosamanya sini no thikya hake bini takuk aran rijekno nakha a takuk bo haikeno thikya te khoroksano haikeno thikya haike mang takuk sinirok thibaikya olokhe a buri bo thikya tabo kthei rok thangai basafuro a buri sabuni bihik engna klai borok bebagno bono nailekha Jishu borok na haini saka norok busukse saya geza maga norok busukse saya geza norok engkha elambak ni kok bo sawi manya kaitoni phanno bo sawi manya abuni bagino okay abuni bagi se hayungo tangai thangai basa nai rok borok chukna hani swari rokhai sela burui kebo kaijak laya tabo kthei rok thangai basa na kokno ang sawano kaito norokno samani abono poriya khodiba bahai nei saka ang Abraham ni kaitor Isaac ni kaitor Jacob ni kaitor okok engkha hai bo gthang rok ni kaitor sei hallelujah abo haino borok thei thangphano gthang tongo abono khnawi lukorok bini phorongmano wana jakbaikha amen yes tini kingma borok bobono paile saiman haya burui especially tabuk news rokotam nukjak bosa khoroksani buma burui okete khoroksa chalabai kharka pa interest nangjak laiti mani tamjani asig interest nangjak lai share khair laiti ro ei khade khanake okay amhai nangnunya kogrong no hunke amusu kodoke share khailayo okay o jaga bo haino borro khoroksa kaijak borjak chalabai burui okay amsu chala thei thangka ngata bo bu phai me kaijakha bu phai mu thikya bin bu phai mu thikya bin bu phai mu thikya aburi bu thikya okay boroni question nonsense question okay tangi mala sangsaro o burui sabani bu sangnai sabani bihignai abuno tuimang se paile tabuk tamo o burui o salabai kharka o sala o burui be kharka okay ara rebang khapu okay wan sabai kaijak khapu okay babok hake kajang mano angkatang kaje tongnai nang nungye kogumang tang asik paile lai kheba tang asik aja gomang bijing lai kheba ambang Jisu Kristo direct borok ne question no pura kinar phajing khitar horis kaisan saka Abraham ni kaitor Isaac ni kaitor Jacob ni kaitor ka kathang rok ni kaitor bobai thangbo kathang amen achukta ha mani ajaga bari chelahni tai kri ar mukti kri sing tini diboni
service of sing khana like okay Revelation chapter 21 verse 4 of sija ko ba kino as halo as zorawo tai mukti tongla tai kabna nangla tai thina nangla tai musubuk sawi kabna nangla samani tongla kesam tongla ketal simisi kuplong nai kethang simisi mukti kri munei tong thok arati sabni besa sabni bihi sela berei ni te kri aro hallelujah nang tomu no mungsa se kodoku ki share khanya musong nang Kaitorni kong na share khlai di tangi bala okok khna mani bai nang to hamari mani tongo te khorok se khna nai bo blessing nai khorok se berei besa khorok ni muma khari thangka salabai share khlai re ka ate khorok sa yang nai singi tong nai phan mai yang tong mani o thangka blea buku tawla ang thang man se nang te ba license ba gi tong abo okay especially kabang ma late night program rock kabang ma gyan ganang borok organize khailayo horni barta ekta rago piaba saksana borok mana belai khena qualified belai shikreng jak layo yangla tam khlai to okay bora hazar ni invite khayo kabang ma chela sikla buri sikla tamung ga ke license manmani klai jago borok oh agi license kerengi ongkhor thogyangi tongmani adino license man ka ongkhor ka dera ka sitra ka mesangyang ka tebo oroi poroi hamya sitra sing nuklayo okay angtengo ko krono sai dongke sungsani abo hai kabang ma problem kabang ma khalai mani bulai mani okay soksa lai mani abono borok interest nangjak layo aro mang paile ngi tongna musung jago kaito tamu khlai kya okay borok ni bagi tamu khlai kya bahai khlai kya tabo bo position aborok no borok chiana bo thangya abono busina nai laya kale nang saiman di kaito nono hamjago Jesus Christ to nono belai kno special salam ka nini sumsok tongmano bo agi no nori kibika Jesus ni thibai nang tabo katharo se nang tabo kahamo se Jesus thi kosok man abo kathar khlai nai hnei kosok man ya kathar khlai kha hallelujah praise the Lord o kosok pai khable katharangka kathar khlaina bagi phai mani tabuk to already kosok pai kha katharo sok pai kha bahan sekak zaka tangai okay oh Isaiah there ni bijapte agin sajari payo beni kesabai ham kahne yes tini a Jisu ni kesabai nor ham zaka a Jisu ni thei kathar be katharangka a Jisu bai thang bigrang ma bitini ganang position sok pai kha hallelujah bkhabai poito khlai subrai hini goshina simisi Jisu nung sani subrai amen hallelujah praise the Lord aboni bagino sungsani kabang ma hamya rongno narok asi interest tar laisidi okay nung je tini share khlai tongo a khalai kya po hnoi abo kh kaham diba nung share khlai mane tamba sajaka tini tamno share khaiba borro chaman share khaile bele nung la sayana sa sajaka share khlai tongsiu mane nung bok category sangi tongi khanai di okay nang mani kok ngake share khlai me ya phan se man ya nung tong lai nge kok ke okay tini no ang lok mani ma biang jan thi pa saw ni share khaile men mar ni okay kabang ma jaga o ma holong man khapu o ma rong kajang man khapu okay nang ni kok no ke kam ke share khaile ka interest lai mas na shi okay nang man share khaidi nang man khana di nang sungsani kok khana ke kirima sok pai nai Kaitorni kok khana ke phan man nai keplai ke ya prisoi keplai jaga ba chawi Kaitorni mungno nung ko chu khlai man nai sungsani kok khana mani bai ta wan suk di je nung phan man honai nung se ke te bu sundur lai thangnai no khable pas sa phai kya pu ang da tui to tara se ra nai kya pu yang la so sok pa ya ko okay yang khari ayo bolong bisu thui to khali sao kiri nai rok no ba sikiri thokble nang saksa kiri ui khar ka ko sung khari tongoni sa mane aboni reason tamo nang kiri jago abon bagi nang kharo abon bagi sikiri nai rok bon no sikiri thok jago ha kebel ni saiman ke ba hanang pinang khlai thokble
할렐루야. Praise the Lord. 당일에 능 디나스 깨벨은 가봐. 넌 당일 불러야니 자만이야. 당일 능아서 깨벨은 갔더니 능 사이드만. 능 땅에 와서 길이 능 땅에 와서 손으로 능 땅에 와서 그만하니 고모나니 길이 자기 정가 능 와시 번에 리얼라이즈 클라이잖아. 땅인 가나보네. Reason 게 reason 어버노. 할렐루야. Kaitorni kok kare. Kaitorni kok no importance riya. Sengsani kok no belai khanao. Sengsani kok khanama bagi kirima sok payo. A kirima sundru ru. Okay. Magte kiklai ru. Borong no kebel klayo. Kaitorni kok tam klai poito ragro pan ru. Keplai ke yapri shawi mano. Amen. Kaitor sunu belai ke hamzago. Nang belai special Kaitorni mo kolo nang abot tapok di. Amen. Sengsar bai ta sashiri. Ama haikin nang complain taredi. Sengsani Manthai sengsana Rwdi Kaitorni Manthai Kaitorno Rwdi. Sengsani klaitai sengsara klaidi Kaitorno klaitai Kaitorno klaipedi. Nang sengsara 8 gonta 12 gonta rimanu mane Kaitorno 1 gonta bodo rimanya. Tamo Kaitorno 2 gonta bodo manani juggo ya. Nang sabta kaisa nang hai khabro mui tongo mas kaisa nang khabro mui tongo tama am maso Kaitor 5 din 3 din 4 din tam bomana ni jogo yada haka nini zora tam ning 4 din phan Kaitor rime yada nini am mas kaisa busy schedule 4 din boda Kaitor ni bonto kore aro okay nang tini zora kore hini fellowship man jagya service man jagya Sunday worship okay Kabangma evening fellowship, Bible study. Okay, nang tini attend klaiman ya. Reason tamo. Tam nang asada paile ya. Asada nang besto. Tam bo jaga bo hakoro bihai ke ba bo hatai no sekang na thangi tong nang. Okay. Bo phang kai tong ya bo. Abo tai kasine kai te ka ba ya. Okay. Bo bhai hakora bo hapsine habe ai tai ai paya jara bo. Bo bhai hatai ya bo. Kasih ni kaite abo kabaya za saimandi nang jasuk pano sengsara kawi pan tong di kasai pan tong di habui pan tong di pai thana jat kamai thana jat akin nangaro se 12 13 14 15 gonta ri tong man hungke kaite ni bagi gonta kaise kri ja kaite ni bagi amaso 4 din pan kri ja nang sengsani Manthai kaham ke na rui tongo kaite ni Manthai kle nang tang ri manya Kaitorni Manthai zora nang tang rimanya. Kaitorni Manthai borom nang tang ya parimanya. Check lain lagi. Hallelujah. Praise the Lord. Sengsari kebang makok nang asiki interest ro wild thai kya po khalai kya po nang abna asiki importance ro. Jesus Christ ani bago sengsaro phai kya. Bini thai ke thar bang ke tharang kha. Bini bahan sekak jama ba yang tini ka hamung kha. Jesus ani subrai bonok subrai hini goshi mani bai ang mothang jak mong sok pai kya o kong nok he tam ni bagi ning share khlai manya o kok sana pur ka ni bukhung ni tang tei ko pulong sengsari kabang makko ak especially Kaitor manja kabang man neta kabang man leaders tongo o buini chaya no ke nang phupu no gi sao Kaitor no ka ham khlai kya a kong no ka waisa pana stage nang tang sei manya okay Kabang ma dialogue, kabang ma kok sana bagay ni bukuk for. Kabang ma borong ni chaya na punong na bagay bukuk for. Kaitor no kaham klay ka, kaham no sana ni bagay ek second pa ni jora kari. Nina stage kotor ma borok kabang ma ni bisingo nang abo suru nang sakhi riman niya. Ang kabang ma leaders lang observe kayo. Stage kotor ma borok kabang ma botangi kaham sab ni jari bo position no a position man kha bo asuk samong kaham khlai mani to a kong no okay ari Kaitor ni jari si ani Kaitor ana kaham khlai ke Jesus Christ ni thui bai bahan suka gai okay a testimony su ri manya reason tamo nang kabang ma kok sawi payo thaisa kok bora nang Kaitor ni bagi sai manya thaisa kok bai bora nang Kaitor no praise khlai manya tam nini sungsa ni bagi simida nang nono sungsa ranai ba Kaitor suble nang sengsara ma tongmani ba Kaitor ni jari sible
nongo sengsara masai tongmani ba kaitoni jari seble ha kok mas hai tongmani kaitoni jar position manmani kaitoni jari lakhs and lakhs income klaima tongmani kaitoni jar bebak se kaitoni jari hinke zorar purbo sengsara mang kaitoro kusukri kok sapro bo sengsani kok mang kaitoni thaisa kok pukri okay bahaya bahaya ngiman chen klainye ni lai bahaya ngi tong kaito kaham belai hamza gochung bochung khibiya bochung ya kariya amen verse 34 sadukai rokno jisu khok bothubai rok kha hnei pharisai rok khnawoi kothom laikha hake borok ni bere kerong phurungnai khoroksa hai hnei sengei bono khyo kacharona laikha hodakra kerong no dagi marok ni bere bobo kok kotorku jisu hai ni saka nongni kaito no subrai no khabai khukbai wansukma bai hamjak sukdi amon nangkukma kok kotor tei puilani dagi ma tei puilani dagi mo te thaisa nangmani kok khe ahai nong sakno hamjak tino buino bo hamjak di moisini korong tei diari rokni phurungma rok bebak no ok kok thaini no sungsajak haleluya tini kebang ke borok sotoni nahna nayo chini kerong chini raida ene hai no hilig rui borok no ruzuri tona nayo jisu kristo thaini ro tamo nang nini kaito no khabai khokbai hamjakdi aba haigel nang nini sakno hamjakdi nini sakno hamjak ma haino nini takungno hamjakdi srai ko nang nini kaito no subrai no khabai khokbai wansukma bai hamjakdi okay tei thaisa nangmani kokha hai nang sakno hamjakdi no buino bo hamjakdi pai khable haleluya ini tangma tangsa ain keron ain kerong rules and regulation borona hanya ya falai hanya hiliri ton kha hang muito suman su ya tam to oh haipo asik kebang ma muito khlanya na ya thaini no muito narak de nang ni kaito no hamjak na nangnai nang ob haike ni sakno hamjak ma haini takung no nang hamjak na nangnai kalaisa kok bang ka hamjak agani takungno hasa hamjak gang bini tang hamya sanai ba ara hamya samani sigre inge ba arte kono problem kre haleluya nang khabai khokbai sabna hamjak ka kaito no tangla bonono langma rakha asungsar rakha chamu rakha malbrumni langma jisu kristo ti nini khlai rakha hake nang sabno tabo kaito no khabai khokbai hamjak hake ba jernai shanos nang khabai khokbai hamjak sugo ke ba rai jagable abage nang sakno ba hamjago tangla kaitor mani bosa kaitor mani langma abage nang ni takungno ba hamjago mo ani kaitor sanamani takukse ani kaitor mani takuk kar kun bezal se kri khable arte bulai toklai kri kha arte khamai ma kri kha arte nasle ma kri kha hasa hamjago tai bor nasle ma hasa hamjago ngar tai bor ni ara khamai ma okay ani takungni mane ani no okay ar bagi sala ma phaisinai ara khai ma phaisinai chubalai ma phaisinai bebano khobjak bayo because hamjak tongmani bagi hamjak ma borone ke bothariya hamjak ma borone ke fesok khiklaya hamjak ma borone ke bipod khiklaya hamjak ma borone kun dino problem khiklaya haleluya ngana kaito no hamjak sakno hamjak ni takno hamjak a hamjak mungsu tongke ar tai tamni problem ba no problem haleluya tini asuk problem tangai ngi tonga ke a hamjak mung kaito ni siniya a kaito Shiniani bagino khabai khukbai hamjagi manya a kaito no khabai khukbai hamjagi manya ni bagin sakno ba hamjagi manya a sakno hamjagi manya ni bagin takno ba hamjagi manya haleluya a kaito no hamjagi manya bagin sakno hamjagi manya a sakno hamjagi manya ma bagin daily nasle ro sakno daily kulo sakno thaitung hni hno daily khan sajagya incomplete jago de do sungsar tongma dangsi hey bini khale kusukri homdin complain reason ta mungke bo sakna hamjakna sia tangi hamjakna sia ke bo a hamjak mung akai to no hamjakna ni sia a kai to no khabai khukbai wan sungma ba hamjagi manya ni bagino sakno bo khabai khukbai hamjagi manya a sakno hamjagi manya bagino bini takuna hamjagi manya a
bini takuna hamjagai manyani bagino tini problem create ngi tongo ambagai nang leader hani jesek mana kok kotor sadi nang Kaitorno hamjakna sia mana nang sakna hamjakna sia nang sakna hamjakna sia mana nin takuna hamjakna sia ara hamjak mungsu kri mana nang jesek mana kok kotor sada development kri nang jesek mana kok kotor sada a jaga problem simi sok painai nang jesek mana kok kotor sada solution kri haleluya Kaitor chongna belai hamjako a hamjak mung chung tini manka chung belai talika kaham haleluya praise the Lord Chini Kaitor kubin belai kena kaham. Akaham ni bagi no every solution chini klai reka. Nini shanna ni selai sekang no ya pari reka. Nini wan sukna ni selai sekang no klai ki bibai kya. Yesus Kristus tu kya. Nenga ngasa ya kuble. Cengasanya selai sekang ready klai bibai kya. Haleluya. Bemar ses. Problem ses. Kaitor kaham. Chini Kaitor belai kena kaham. Thimung keri kya. Sheleng dia, tapi besar position asa. Kakelayu, tini bo magnang dia na, nang saimandi. Kaitorni Manthai Kaitorno Rwdi. Nini samong sengsar, nini business cakri, Rwdi arom bini Manthai. Piaba Kaitorni Manthai le, nang Kaitorno maranai. Amen. Oba hakino, nang nge kok sabni bihik sabai karka, sabo all bihik tike bini besai sabong nai, bad diapti no, nang nge question. Kaitor kan ketang Kaitor. Jisu tu Kaitor kerana rok borok ketang, okay, matang zak sama ni bagai ka Jisu kerana rok ni bagai no, serai yang dia, haleluya, praise the Lord. Kerong, ini yang hai nang ni kerong ni kokta sadi, Jisu Kristus kai ni kerong ni ya faru, kerong tamo, Kaitorno hamzak na nang nai, abah sak na hamzak na nang nai, takung na hamzak na nang nai, ses, kerong bok kerong ke hamzak mo. Duitan kerong, Kaitorno hamzak nani, sakno ti takuna hamzak nani. Amen. Serai, simple sih. Yesus Kristus poza rana bagi payau sengsara. Oi poza hilik tui lengjak bororo, norgani thani phaidi, ang norgno lengla ranai. Yesus Kristus lengla ma rana bagi sefayu. Poza hilik tui na bagi paya. Kerong ni poza no ruzurana bagi Yesus Kristus paya. Sengsani kebama poza no ruzurana bagi nano Yesus Kristus paya. Nang lengla siteng. Nang leng suka, nang mukti kiklai suka, nang kosto man suka bo saimano, abun bagi nang leng la sidini se bo payo. Haleluya. Kaitor belai ke kaham. Amen. Cini Kaitor asa ke kaham, mutuna ki biaya kaya. Sana pozaria. Pozana boru zuka, sana heleng kalai leng la mungsiro. Leng la sidi. Haleluya. O temporary sengsano tiasa tawana sidi. Nini wana mawai sengsar selajak la, nini wana mawai problem solving la, neng tini wana wo cinta kelayu wan suku, ni kebang borok dialog ru, pada di, nini wana mawai tini ek tagapan nini bengko rang habiaku, nini wana mawai bupang pangsapan asaya, nini wana mawai ke koroksan ini kongo, oke, mungsasa kaham tangi shoguya, ambagi awana mani bai ke, oke, mungkunu solution kiri, ambagi stop, nini wana mawai sengsar solia. Nini wan suma bai sengsar solia, okay? O sengsar tamang na engya Kaitorni ya pawo, ya parerdi. Neng senamjak, sengsar senamjak. Senamjak bai senamjak na ti wan lainnya wan sunga ni rangya. Senamnai sia senamjak rong na ti wan sugjak tongo. Tabu neng senamjak senamnai sia tam wan suka neng saiman ka kereng di Jisu bai ni saw. Neng kereng kanable relaxing di. Kristo bai kereng jak neng relaxing di. Okay, nini bagi bebak, nini wan suga ni selai segang Kaitor tiar klaija. Okay, nini mokol soginya ni selai sekang ageno. Ab bebak no ready klaija. Nini bekha wan sukna ni selai sekang. Okay, bebak no ready klaija. Amen. Kaitor suna hamzat. Padi ke tinasung siteng. Okay, hambai.